10 sifeuet ureuëng inong nyang paleng lagak di donya. Nyang keuphon, ureuëng inong nyang geuhafai Al-Qur'an dan geuamaikan huköm-huköm nyang na di dalam jih. Nyang keudua, ureuëng inong nyang geujadikan inong-inong dari kalangan sahabiah Nabi sibagoe suri tauladan dalam keuhidupan jih. Nyang keulhée, ureuëng inong nyang hana geupeureumeun keupada seuruan peumeuntong nyang meungajak untuk peutinggai keuhormatan, keusucian, dan rasa malée jih. Nyang keupeuet, ureuëng inong nyang meununaikan keuwajéban jih dalam beureubagai sisi keuhidupan. Nyang keulimong, ureuëng inong nyang taát keupada lakoe dalam peukara nyang makruf dan peujeuet ngon dan peunolong jih dalam keubaikan. Nyang keunam, ureuëng inong nyang geutheun droe dari keunikmatan éh untuk beudôh di hadapan Rob jih, geuteugakkan salat dan geumohon pahala dan ganjaran keupada Rob jih. Nyang keutujôh, ureuëng inong nyang geutunaikan puasa sunnah, geuharab keuridhaan, cinta, dan keubeurkahan dari Rob jih. Nyang keudelapan, ureuëng inong nyang geujaga lisan jih dan hana geureundahkan keuhormatan ureuëng laén. Nyang keusikureueng, ureuëng inong nyang hana geu-eu keupada peue-peue mantong nyang Allah Taala peuhareuem. Nyang keu-10, ureuëng inong nyang geu-utamakan suami, aneuëk, harta, serta jiwa jih di jalan Allah Taala dan dalam rangka pembelaan terhadap agama. Seumoga Allah geubri keubeurkahan keupada inong-inong muslimah dipat mantong gobnyan beurada. Dikutip dari www.salamdakwah.com.